Xa Ma. Xa ndinonwabisa eli uthetha kamandi ngwenkwenkwezi wati muti loo nto uyiphethiswayo ungayeki sacamagusha ndiyamazi waziwa ndim unonkwenkwezi ngumntu ongenanto namntu lo unonkwenkwezi. Ndifuna ukuthi enkosi ndibulala ithi kanti kule ndlela ihambayo unonkwenkwezi ugenqa indlela. Iyagenqa indlela. Eyazi indlela iyagenqa indlela ucace uba uyintoni na ebantwini ezizweni. Namhlanje ibonakalisa unonkwenkwezi kwezi ndlela zihambayo kwaba bantu azikhethele bona unonkwenkwezi ithe kanti uhamba kakuhle apha endleleni. Hamba ke ntombi kamkhonto, ntombi kanozizwe, hamba mzukulwana wamasukwini. Ndiyavuya mntanam ube khona ndizoveza iindaba ndizivayo namhlanje. Lo mntu ndithandile lo nditshilo kuwe mamgwebu, bendihamba iDurban. Oh mama. Iyo into ithethwa apha. Bendihamba iDurban ndifike ngentsimbi ye-12 eQonce. Ivuke edikeni le ntombazana yondilanda. Undithandile. Inga ubuhlwele basekhaya bungamnika bonke ubugqirha bam. Abufumane bonke ubugqirha bam. Ndiyazazi uba nawo mona. Kodwa mntana ndiyabulela. Ndibulela ithi kanti akuphoxisanga ngohamba apha endleleni umzi wakaDlamini. Intombi oye waxhwelela. Intombi amaxhwelele. Mhlana ndandiyogqutsha itasi kule le ntombazana yavela itasi katatomkhulu wakhe. Ngalaa mini kwadidiyela yavela itasi. Ndiyambulela uThixo, ndithe nkosi mani, ndithe nkosi ngayo yonke into oyenzela uNonkwenkwezi mntanam. Nihambe kakuhle, nihambe. Ndiyayazi wathi nakuya lelaa gwanqa, wathi lelaa gwanqa adibene nayo. Inga ningahamba indlela enye apha endleleni, ube ligqirha ukuze iingwevu zakokwenu nezasekhaya zidibane ngawo zikunike ubugqirha. Soze nda.